berusaha sarekkoammengngi nancaji madeceng wija-wijatta. Cuma memang, iya kongka gaga melo ipadecengi, maderri tu ipeppe-peppe pada makanja. Iya ko oto nakappo, ipeppe patu narewa. Makkedaka iyana naseng gurutta. Makkeda iya ko melo ko mitai anana'e masessa, iya ko engka masalah nasalai dan gurunya dia buat merasa sedih. Dini bukkara barakka ko Puang Allah Ta'ala. Itu bahayanya kepada guru. Makanya anak-anakku, kunci keberkahan itu takzim. Appakkiadaki namaradde mappakaraja, mappakalebbi lao ri gurutta. Saya salut itu dengan santri-santri Madura, Ustaz. Itu luar biasa. Namo mattengngang maggolo ko lalui gurunna paja. Dia ke pasar kemudian belanja, nitai gurunna, dia matikan motornya itu baru dia dorong. Kemarin kita yang Jamiatul Qurra wal Huffaz ke Tebu Ireng Jombang. Jadi naik motor anak-anak itu, naik motor, dia lihat kita berdiri, langsung dia matikan motornya, kemudian nasoro tama. Iya. Makkedaka engka ro gondrong, mammotoro resking, dakku de napeddiangi mate ro gondrong battair. Weh, justru dia sekitar 50 meter dia sudah lihat kita berdiri di depan pintu pondok pesantren Tebu Ireng, itu dia sudah matikan motornya, kemudian dia dorong itu, tunduk lewat di depan kita. Kenapa? Itu takzimnya. Jadi makanya saya mengatakan, di pesantren itu kita sebenarnya tidak menomorsatukan ilmu, tapi yang kita nomorsatukan adalah adab dan akhlak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami taksimi guru kita, Bapak Anre Gurutta Surya, PCNU Kabupaten Sidenreng Rappang, pribadi Anre Gurutta Doktor Kiai Muda Abdul Malik Tiba, MA. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena Gurutta Ketua MUI sekaligus juga Surya MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Tellu Limpoe, pribadi Bapak Ustaz Mustafa, MA. Yang kami muliakan Akhinal Fadil, sahabat Ustaz Nidaul Islam selaku Ketua LDNU Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran pengurus LDNU yang sempat hadir. Yang kami muliakan seluruh Ketua MWC Nahdlatul Ulama yang sempat hadir dari Kecamatan Pancalotang, Kecamatan Kulo, Kecamatan Dua Pitue, dan juga dari Kecamatan Pancarijang. Hadir juga dari tuan rumah, sahibul bait. Iya. Yang kami muliakan juga Sekretaris Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap, Kakanda Sahabat Jamaluddin Mangka. Saya panggil Kakanda karena beliau yang mengkader saya di organisasi sekaligus sampai hari ini saya selalu takzim ke beliau. Yang kami muliakan para asatiz, asatizah, terkhusus sohibul bait, alena Anre Gurutta Ustaz Lukmanul Hasyim, Lukman Hasyim, selaku pendiri sekaligus pimpinan Pondok Pesantren Yayasan Al Hasyimiyah. Ini luar biasa, kita, saya pribadi baru menyempatkan untuk singgah, Tapi doa senantiasa mengiringi. Saya tidak henti-hentinya senantiasa mendoakan sahabat-sahabat di NU, terkhusus di Kabupaten Sidrap, dari DDI, dari As'adiyah, untuk yang membangun pondok pesantren dan membina umat kita, dan saya berharap kita saling mendoakan. Kepada seluruh anak-anakku sekalian, seluruh orang tua santri, para pembina, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga kami hormati, kami muliakan, di sini hadir dari PMI, adik-adik dari PMI ini berseragam lengkap. Ya. Kemudian KOIN NU juga Ustaz Sultan Buana beserta seluruh hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tidak berpanjang lebar, palingan saya menyampaikan pesan-pesan hanya sekitar 15 menit. Jadi ini karena kalau 15 menit berarti jam 9 pas berhenti. Iya. Pertama, saya mewakili sahabat-sahabat millau terima kasih maraja lokko alena gurutta Lukman Hasyim sudah memberi waktu dan juga tempat untuk kita Jam'iyah Nahdlatul Ulama mengadakan kegiatan di tempat ini. Mamagi-magi iyana mancaji passabareng nabukkai barakkai Puang Allah Ta'ala. Anak-anak kita yang mondok di tempat ini, insya Allah mamagi-magi nalolongeng barakka. Willau-willau ko ridi tomatoanna anak-anakku yang nyantri, yang menghafal okko pesantren ewe, iyatu ko deceng ipakedo, de namagampang. Nasaba dua tellu tantangan ihadapi. Alena pangulutta Nabi Ibrahim lagi manessa Nabi didampingi langsung oleh malaikat, tetap juga diuji oleh Allah. Apalagi idi manusia biasa, narimakkuannanaro aja tappettu millau doangengngi wija-wijatta. Nasaba meloki tu narekko mancaji tau decengngi. Na iyatu pembinae de nengka napettu berusaha sarekkoammengngi nancaji madeceng wija-wijatta. Cuma memang, yako engka gaga melo ipadecengi, maderri tu ipeppe-peppe pada makanja. Yako oto nakappo, ipeppe patu narewa. Iyako masorrini, la yappella mitu namakanja. Jadi engka memang to tu anak-anak gimpe memang toni patama. Iyanatu maderri tette-tette cedde nalempu. Iya. Jadi iyako engka otota maladde keppo, naceaki ku ipeppei namakanja, marejji tu ipakanjaki. Makko matitu wija-wijae ku ipassikola ko pesantrengnge, nasaba itu pesantrengnge bengkele. Engka tu anana salaka ipatamai, nameloki ko mancaji ulawengngi. Engka to tu bessi taisengeng tama, nameloki ko mancaji ulawengngi. Yopo ko ulaweng memang mo tapatama, laipoles mani tu namakanja. Yopo ko bessi taisengeng nameki mancaji ulaweng mettetta patu. Narimakkuannanaro upasengngi membina anak-anak itu tidaklah mudah. Okko lagi bolata, maderri tellumi wijatta, namo iyaro mapeddi ulu tokki. Apalagi ko ki pesantrengnge 170 anak-anak, na limami pembina. Itu merenna memang. Jena de tapattongang itu manrasaki. Makanya langkah yang penting saya wasiatkan, takiringengngi suratul Fatihah wijatta setiap malam Jumat, narekko meloki matinro, ko puraki massempajang Isya, wedding paling makanja akka 41 ibaca suratul Fatihah, iniakeng memettui khusus lokko anakta. Dibaca 41 kali. Ikiringengngi. Aganna ikiringeng ila ruh, wa nafs, wa jasad. Tellu. Jiwanya, ruhnya, watakkalena. Ibacangngi Fatihah ka 41. Iyana amalkangnge, istrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari kepada anak-anaknya ketika dia mondok di pesantren. Jadi itu salah satu amalan. Mudah-mudahan orang tua santri bisa mengamalkan itu. Jadi ya ko wenni Jumai, de tona wenni-wenni, wenni Jumami bawang. Ibacangi Fatihah wijae akka 41. Iya ko de tullei 41 kali, ambil 11 kali. De nagawita yawana. Iya ko 10 mi siddi, de gaga makkeda mako pitu nah, de gaga. 10 mi siddi. Yang di atasnya 41 kali. Yang kedua, engka biasa ubaca okko kitta risalae, alena pangulutta Imam Syafi'i, biasa itanai okko muridna. Makkada aga rahasianya sehingga dia termasuk orang yang cerdas. Nasabari hampir semua kitab-kitab gurunya itu dia hafal. Aga napau Imam Syafi'i? Makkedai, setiap hari Jumat saya mensedekahkan guruku. Jadi, iya ko esso Jumai massidekka, tapi iyaro passidekkana naniakengngi untuk gurunna. Tania untuk alena. Kemudian dia memohon kepada Allah supaya yalengngi barakka. Wedding taamalkan iye. Jadi, ko engka anakta massikola ko pesantrengnge makkoe, tassidekkangngi gurunna. Bisa juga anak-anakku yang nanti ketika punya uang di hari Jumat, 2.000 rupiah, 1.000 rupiah, narekko engka pembina tahfizta okko, kita menyukai caranya menghafal dan kemampuannya atau kehebatannya, assidekkaki, niakengngi appalanna lokko ro nappa tilloko Puang Allah Ta'ala barakka paddissengenna, naweddingngi lolongeng. Itu yang paling mudah. Apa iya tu ko to mabbicara barakka, tania akaliyah. Tania. Tapi itu masuk pada ranah hakiki. Iya. Iya tu ampai ko makkada engka tu anak-anak macca, tapi dena barakka paddissengenna, dena tappake ko massui. Tapi engka anak-anak, iya wettunna monro pesantrengnge tuli mappakere-kere mi je. Wettungenna de sakkada aga je. Ujiangngi de gaga beres, tapi ketika dia keluar, ternyata dia ilmunya bisa dipakai di masyarakat. Itu ada di kitab Ta'lim Muta'allim, ternyata salah satu rahasia ilmu itu adalah wudu. Nah, yang upasang, ini yang ketiga. Aja anak-anakku, jangan belajar kecuali dalam keadaan ada wudu. Ajenneki, iya ko engka mo jenne na to magguru, iya tu paddissengengnge tamae makkeguna matu. Iya ko melo itare dalam ranah hakiki, kan sebenarnya kan, al ilmu nurun, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Kemudian al wudu'u nur, az zikru nur, Al Quran huwa nur. Sebenarnya yang kita ingin satukan adalah cahaya. Dan orang yang masuk surga itu kan sebenarnya di depan, belakang, kiri, kanannya bercahaya. Jadi sebenarnya kunci keberkahan itu adalah nur. Makanya ilmu harus dipadukan nurnya ilmu dengan nurnya wudu. Makanya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta, disunnahkan setiap meloki magguru, mangkalinga ceramah, belajar, usahakan inengka jenne. Narekko engka mo jenne tana, aja mo tamasela, makkeda wallupai paddissengekku, wallupai pura nappagurungeng. Jangan takut, kelak akan diingat kembali. Itu barakka'na jenne. Dan ilmumu akan dimanfaatkan. Iya meko dena jenne, wah, itu fatal itu. Sebenarnya tetap bermanfaat untuk kita, tapi mungkin tidak bisa digunakan untuk masyarakat luas. Jadi, ko meki mabbarakka paddissengetta na, ajjenneki. Kemudian, tiga kunci. Pertama, takzim kepada guru. Yang kedua, takzim kepada kedua orang tua. Kemudian yang ketiga, takzim kepada kedua orang tua yang menyerahkan anaknya kepadamu, bagi yang sudah berkeluarga. Tapi yang belum berkeluarga, cukup dua. takzim kepada gurumu. Kita bisa, saya mengatakan, bisa kita teliti yang sudah mengajar di pondok. Ya, pura mappagguru ko pesantrengnge, lama mendidik di pondok. Kita bisa lihat, dan itu bisa jadi penelitian untuk kita sendiri, bukan untuk secara ilmiah. Iyako engka anak-anak massikola okko pesantrengnge, napura napanrasa-rasa gurunna, dia tidak sempat minta maaf atau menyebabkan gurunya menangis, kemudian de nasempat millau addampeng okko gurunna, kemudian dia tinggalkan pondok, titai, de nulle mitai deceng. Periksa itu. Iya nengka anak pesantren tuli masussa pakkalinoanna, ku isaliwangi, suroi rewe lao pesantrengnge, minta berkah di pondok kembali. Engka masalah iya tu. Itu kuncinya. Makanya narekko engka anak-anak okko pesantrengnge sempat napakere-kere gurunna, bahkan mungkin napaterri gurunna karena dia berusaha atau engka sussa napapoleangengngi gurunna, kemudian dia tidak sempat minta maaf, itu pintu berkahnya ditutup. Titai ko massui, pasti masessa. Mungkin lambat menikah, tidak bisa berhasil dalam usaha, engka gaga najama tuli tassala. Jangan heran, kenapa? Nasaba dia ditutup berkahnya ketika dia menuntut ilmu. Itu bahayanya, Pak. Ini yang kadang orang lupakan. Pak, mega tau makkokko apa e, cedde masalahna anakna, nalaporo gurunna, masessa gurue. Padahal de tulle pasiwalai barakka engkae napatama ko wija-wijatta. Itu penting saya sampaikan. Makanya ini saya tidak terlalu ini, hanya menyampaikan. Makanya ko engka anak-anak tassala, dan saya pernah pelajari di pondok, ko di Pondok Pesantren Nurul Azhar Talawe. Ada beberapa santri itu dan saya memang garis merah. Makkeda meka mitai mati anak-anak e maga, dan ternyata betul. Dari kurang lebih 15 anak-anak yang saya garis merah itu, hari ini saya sudah dapatkan engka asera anak-anak itu tassala memang to. Masih ada yang lain itu saya tidak dapat infonya. Bahkan engka depa naselesai pesantren, selesai pesantrennya, depa natemma sibanna. Mubba memang ni salanna. Makkedaka iyana naseng gurutta. Makkeda iyako meloko mitai anak-anak e masessa, iyako engka masalah nasalai dan gurunya dia buat merasa sedih. Dini bukkara barakka ko Puang Allah Ta'ala. Itu bahayanya kepada guru. Makanya anak-anakku, kunci keberkahan itu takzim. Appakkiadaki namaradde mappakaraja, mappakalebbi lao ri gurutta. Saya salut itu dengan santri-santri Madura, Ustaz. Itu luar biasa. Namo mattengnga maggolo ko lalui gurunna paja. Dia ke pasar kemudian belanja, nitai gurunna, dia matikan motornya itu baru dia dorong. Kemarin kita yang Jamiatul Qurra wal Huffaz ke Tebu Ireng Jombang. Jadi naik motor anak-anak itu, naik motor, dia lihat kita berdiri, langsung dia matikan motornya, kemudian nasoro tama. Nggih. Makkedaka engka ro gondrong, mammotoro resking, dakku de napeddiangi mate ro gondrong battaya ro. Weh, justru dia sekitar 50 meter dia sudah lihat kita berdiri di depan pintu pondok pesantren Tebu Ireng, itu dia sudah matikan motornya, kemudian dia dorong itu, tunduk lewat di depan kita. Kenapa? Itu takzimnya. Jadi makanya saya mengatakan, di pesantren itu kita sebenarnya tidak menomorsatukan ilmu, tapi yang kita nomorsatukan adalah adab dan akhlak. Iyako makanjai akhlakna nanae, insya Allah madeceng. Tapi iyako matanrei paddissengenna na dena makanja akhlakna, iyanatu namega manci masalah. Makanya Rasulullah diutus itu, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Itu yang paling pokok untuk menyempurnakan akhlak. Makanya anak-anakku, pembinaan akhlak di pesantren, kalau Anda dikader, dididik seperti ini, harus begini, harus begini, jangan khawatir. Anda hari ini bersyukur sekali, anak-anakku. Kenapa? Karena ratusan, bahkan ribuan orang yang ingin duduk seperti ini mempelajari Al-Quran, tapi tidak diberi kesempatan oleh Allah. Mungkin Anda hari ini mengatakan, "Kita tidak pakai HP. Orang-orang di luar sana itu bebas pakai HP." Kenapa kita tidak boleh pakai handphone di saat semua orang menggunakan handphone? Tapi ketahuilah, mungkin hari ini Anda mengatakan, "Kita dikasih begini, kita dikasih begini, dan kita tidak dibebaskan." Tapi kelak, 1 tahun kemudian, engkau akan mengatakan, "Terima kasih ya Allah, karena Engkau memberi kesempatan aku untuk memperbaiki diri." Itu kuncinya. Kemudian, anak-anakku, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi salaiwi bolana lao mattuntu paddissengeng agama, maka dia berjihad, dia syahid itu. Makanya upasengi anak-anakku selama di pesantren itu doanya mustajabah. Berdoa, kita janjian. Malam ini saya berdiri di sini menyampaikan bukan nasihat, tapi saling mengingatkan. Tapi saya ingin sampaikan, kita berjanji, 10 tahun, 5 tahun ke depan, Anda yang berdiri di sini menggantikan saya. Berniat itu. Kenapa? Karena doanya para santri yang berada di pesantren itu insya Allah diijabah oleh para malaikat. Makanan di pesantren itu enak karena sudah didoakan para malaikat. Makanya ko ki pesantren itu namo Indomie mi makanja to. Iya. Ya ko ki bolae, tapi engka toje tu masalahna tomatoanna nanae. Iya ko naparewe lao bolana anakna, nalliangngi manu, napanrei iti, napanrei manu. Sehingga makkitangani lao pesantrengnge. Pak makkeda iya kokkui bolae makanja anre, kokki pesantrengnge lara'mi. Siba peco lada, tania lalo je peco lada, peco tunrung ladang aga. Pak namo tunrunna ladangnge peco to. Iya. Sebenarnya anak-anak kita itu dibiasakan supaya bisa datang. Aja natetti lao bolata talliangngi pakkanreang, tabawangngi lao pesantrengnge, pakkanreangnge nanre sibanna, nanre tui gurunna, supaya mabbarakkai. Engka to tu tomatoa maka sekke. Na subuh-subuh nabawang agaga anakna de napitangi gurunna. Iya. Tapi de to gaga ko, Pak, iya de to gaga. Alhamdulillah. Iya. Saya sampaikan kepada anak-anakku itu paling pokok. Kemudian kepada orang tua santri yang sempat hadir, pada masyarakat, upasenni, Bu, iya ko degaga anakta makkapala Korang, degaga anakta melo makkapala, kesempatanni makkokkoe. Sappani anak-anak okko de'e namampue, nappa idi wajarengngi bulananna untuk menghafal. Maga mani de najelloki okko suri monri. Makkeda iya wajarengnga wettukku makkapala. Pak iya ko anakta isuro maderri cia makkapala. Iya. Coba nih gare. Penghafal Al-Quran itu bisa memberi syafaat. Tapi hati-hati anak-anakku. Menghafal Al-Quran itu tidaklah mudah. Tania ba makkapalae, tapi menjaga hafalan. Sebab kapa pura yapala Korang ini lupai, maka itu akan disiksa kelak di hari kemudian, selain dia berenang di atas cairan bara api, juga dari mulutnya keluar api. Itu bahayanya. Itu sampai Rasulullah itu menangis itu. Ita sakama jadi selamat itu de nakapala. Yang menghafal itu bahaya, Pak. Iya ko yapala inappa yallupai bahaya. Makanya saya pernah dapat salah satu penjelasan ulama hafiz Quran, aga naseng. Ulama-ulama itu menghafal, kalau dia sudah setor sama gurunya, dia kembali ke rumahnya, kembali ke pondoknya, itu sholat sunat mutlak dua rakaat, kemudian dia setor kepada Allah. Itu yang dia lakukan. Jadi, ero pakkapalae upasengi, ini bisa kita lakukan. Iya ko poleni mastor hafalan okko gurutta, rewani majjenne, massempajang sunna mutlak okko bolae atau di pondok, kemudian kita hatamkan tadi yang kita sudah hadapkan. Ipatemma'ni iyaro ki laleng sempajang. Bettuanna aga? Selain kau menghadapkan hafalanmu kepada gurumu, hadapkan juga kepada Allah. Minta supaya engkau tetap terjaga dari hafalan itu. Iyanatu nakkeda Gus Baha. Iya ko engka hafalan lai setor okko guru, tadde tu apa? Ena pura mau mustor, muabbereng nia tu, de tu ga muappunnai. Itu sehingga ternyata alasan itu juga ulama kita dari dulu mengajarkan, makkeda de, saya baca di kitab, ternyata Ahmad bin Hambal itu menghafalkan Al-Quran dua kali, menghatamkan Dakkadua napatemma korangnge siesso siwenni. Dakkadua napatemma. Sisengngi laleng sempajang, sisengngi saliweng sempajang. Tapi kan ini Ahmad bin Hambal bisa memang toh. Yang kemarin saja yang saya tanyakan Pak Kiai di Madrasatul Quran Tebuireng, wisudawan terbaik tahun ini katanya itu 30 juz, 5 jam setengah satu kali duduk. Iya. Jadi cicemmi satu kali duduk, 5 jam setengah napatemmai 30 geso. Empat orang yang menyimak. Dan itu tidak ada salah satu pun. Sampai dia khatam 30 juz. Itu wisudawan terbaiknya. Iya. Yang lain itu katanya 6, 7 jam, ada yang 8 jam, ada yang tiga kali menghadap. Kalau ini hanya satu kali duduk, 5 jam setengah khatam 30 juz. Iya. Jadi itu wisudawan terbaik. Jadi mudah-mudahan anak-anakku ada yang bisa mengambil itu. Itu luar biasa. Apalagi anak-anak sekarang itu luar biasa. Yo pun bangsa nate ini. Ya, apalagi tellu ya lupai pitu. Iya. Kita sudah banyak ini, tapi berusaha, tetap berusaha. Kemudian, oh, ini tinggal 2 menit. Saya ingin sampaikan begini, Bapak, terutama kepada sahabat-sahabat Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Kenapa saya senantiasa meminta kesiapan kita untuk mengadakan kegiatan setiap bulan dan juga membawa logo NU? Sebenarnya itu bukan tujuan utamanya promosi, bukan. Tapi saya ingin mengaplikasikan ucapan Kiai Wahab Hasbullah ketika dia diundang mengisi satu acara di Jawa Barat, ketika dia mengatakan, "Jangan sampai logo Nahdlatul Ulama itu tertempel di kepalamu, tapi kau tidak pernah memberikan sumbangsi untuk Nahdlatul Ulama. Kelak Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari akan minta pertanggungjawaban." Artinya, para dai-dai LDNU, para dai-dai Nahdiyin, begitu juga dengan As'adiyah, begitu juga sebenarnya dengan DDI. Iyaro idi dai-dai DDI yang pakai logo DDI, mestinya ada satu waktu kita memang memberikan sumbangsi atas nama DDI. Begitu juga NU, yang kita punya logo NU, makkeda kamai Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, mupake logona NU maddakwah, tapi de nengka muassumbang ko NU. Apa sumbangsimu untuk NU? Itulah sehingga saya minta bahwa dai-dai LDNU maupun dai-dai NU, ada satu kalilah mungkin satu bulan kita berdakwah, memang betul-betul kita abdikan ini untuk umat. Nah, itulah sehingga LDNU ini jalan. Alhamdulillah, Ustaz Nidaul Islam di sela-sela kesibukan beliau, kita doakan mudah-mudahan penyelesaian doktornya itu dimudahkan. Beliau ini kandidat doktor. Iya. Jadi, insya Allah banyak sahabat-sahabat, adik-adikku dari PMI, insya Allah juga mau melaksanakan kongres. Jadi, kita doakan anak-anak kita, mudah-mudahan beliau selamat sampai kembali. Iya. Jadi, kita juga doakan santri-santri kita di sini. Jadi, sebenarnya penting menyambung sanad. Gurutta Kiai Mali ada hadir di tengah-tengah kita. Mungkin ada jadwalnya beliau di sini, Pak Kiai. Iya, ada jadwal mengajarnya beliau di sini. Ada, Pak Kiai? Iya, mana? Mestinya beliau kita ambil ilmunya itu luar biasa. Sayang sekali kalau kita tidak manfaatkan beliau selama beliau diberi kesehatan. Itu penting kita dapat ilmu beliau. Terutama kita doakan Gurutta Ustaz Lukman Hasyim, beliau sudah luar biasa. Ini tidak mudah, Pak Kiai, tidak mudah. Mendirikan pesantren seperti ini tidak mudah. Itu ujiannya besar. Dan saya yakin beliau dengan usaha semaksimal mungkin bersama keluarga, pasti istri beliau orang hebat. Iya, saya katakan istrinya beliau orang hebat. Itu punya doa-doa khusus, itu kuncinya. Iya. Tapi jangan ditambah, Pak Kiai, cukup itu aja. Ya, cuma saya mengatakan doanya itu luar biasa. Karena laki-laki yang hebat itu siapa yang ada di sampingnya. Itu sebenarnya. Wanita itu yang lebih cepat doanya mustajabah. Makanya ibu itu adalah salah satu orang yang memang pintu langit selalu terbuka untuknya. Dan berdoalah, ini saya kira pesan saya, berdoalah dan berdoa dan berdoa, jangan pernah bosan berdoa, dan yakin bahwa sesuatu yang kita minta jangan pernah berputus asa, karena kalaupun kita tidak terima di saat itu, Rasulullah pernah mengatakan, ada orang yang diberikan kekayaan, diberikan harta, dia tidak pernah memintanya, tapi itu adalah doa orang tuanya dulu, Allah baru mengijabah untuk anak-anaknya. Itu penting. Jadi aja takkada, de na mungkin iya, de na makkuamani tau kunru iya tu. Gaga iya tu na. Magai, mestinya illau dongi, magai, nasaba iya ko de na idi nale Puang Allah Ta'ala, okkopi wija-wijatta matu nappaki nale. Wija-wijatta penataroangan. Dan itu hadis Nabi, bahwa ada orang yang berdoa tapi doanya tidak diterima, sebenarnya diterima, cuma Allah tidak menjawabnya. Karena kenapa? Anaknya yang lebih membutuhkan. Jaji to idi tabangga anaknya makkada, "Weh, madeceng atau matoakku biasa makko." Aja. Mega to tu makkada, "De to sianeng kaya tu willau aku atu de nengka. De to sianeng ka willau sogira maga nalenga Puang Allah Ta'ala." Oh, hati-hati. Mungkin itu adalah doa orang tuamu dulu, Allah baru mengijabahnya. Ini penting. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Terima kasih kepada semua. Juga ternyata ada adik-adik dari Ansor Banser yang sempat hadir. Terima kasih atas kebersamaannya semua. Terkhusus kepada Sohibul Bait, Pondok Pesantren Tahfizul Quran Al-Hasyimiyah. Alhamdulillah, saya kira saya juga mohon maaf Bapak Ibu sekalian ketika ada kehilapan dan kekurangan atas semua kunjungan kami ke tempat ini, dan mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini itu tidak hanya sekali ini, Pak Kiai. Mudah-mudahan ke depannya kita tetap bisa bersilaturahmi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.